Board Chairman akehai Prahlad Timung alangli aphanta. Pini 31st alogot anparta ilitum Dokmoka Municipal Board along Commissioner akehai Sir Longki Tisso alangli pini pirthe kahache arni laso alogot lapen alangli ke-produce dun alun kelun abang akehai Jit Tisso, laso alun nangpangpuji aphansi neliphansi apor nangpilo. Laso alogot chetong rapet lapen jirpo atum do-an an sitame chorolo. Lasi pinongve laso alun kangpupo pusi neli chesiklo. Lalo, piningve jen arni keme arni pusi nelitum bai mathadamlo, chengsi abang ke neli mahang kethek arni, pini 31st December, lapente laso neli mahang kethek arni pachetondunsi pu neli bong, laso kelun alun abang ke nelitum ingpupon-iklo, alunjir labang ke Jirni, Neseme lapen Kanghon Aphrang, la Jirni si nelitum release pon-iklo, lapente laso alun kelongponji labang ke pu neli bong le mo pathan thunang, alangli YouTube channel do, hala Chingbai Tisso pu mo details abang ke mo hala daksi long-ikpo. Choro un-e pupe neli abang choro parpiklo, alangli ne-ik non pen pupelo, vangbom ahut sitame aphrang phrang alunjir sitame neli aphan nangrapdunbomlo. Lason thakthak si ako puthot alangli ning karong pen puthot neliphan apor keme nangpekponsi puthot ako lunjir kimi nangpabonda ponthu longlo. Lake aphrangsi ke alangli ik aphan choropiklo, thank you so much ik. Lalo, neli methang channel along sitame nanglitum longpon-ikji. Lapen hala video abang ke official kaprek kaprek do tahai, sitame la audio abang ke neli methang alongsi longponpo. Nanglitum ta kadokave labangso alun neli pen kadokave ilitum rat pensi itum kachinghon pensi semar pu atenglo. Lasi nanglitum labangso alunjir along neliphan kanghon nangpidunpo, nangarjupidunpo pusi ning aklong pen choro parlo. Thank you so much.